Fail! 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 Ура! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Все, тауыш! Хайыр olsun. Давай. Neden neden durup dur. Все, все! Тауыш! Тынмаға әле, тынмаға! Әйҙә, Фаил. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Беренсенән ҙур рәхмәт. Мин күңелем тулды, ғорурланам һеҙҙең менән. Держись, держись. Fail! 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 Haydi bakayım ben de. Адвокат! Адвокат Эльмур! Давайте, давайте. Килә, килә. Ҙур рәхмәт, кемдәр килгән барығыҙға. Мин ғорурланам. Молодец, Тимур. Молодец, Тимур. Тауыш, шымып тор ғой. Вся Россия почему? На русском. Говори на русском. Хөрмәтле туғандар, тогда я буду выступать на башкирском, а мой адвокат выступит на русском, хорошо? Хорошо, давай. Тауыш, тауыш. Хөрмәтле туғандар, хөрмәтле дуҫтарым, барығыҙға ла иң беренсе рәхмәт һүҙҙәрен әйткем килә. Шул хәтлем күмәкләп йыйылышып килгәнегеҙ өсөн, поддержать иткәнегеҙ өсөн мин ғорурланам халҡым менән. Мин ғүмерҙә лә халҡымдың намыҫын һатманым. Ниндәй генә ғәйептәр таҡмаһын, таҡмаһындар. Атылмаясаҡмын да. Әгәр беҙҙең нисә йылдар йәмәғәт эше менән шөғөлләнәбеҙ, ниндәй генә һүҙҙәр ишетергә тура килмәне, ниндәй генә яуапҡа тарттырманылар, нисә күпме генә суткаларға ултырып сыҡманыҡ. Мин рәхмәтлемен минең янымда булған тоғро, ихлас дуҫтарыма, ағайҙарыма, рәхмәтлемен халҡыма. Һәр ваҡыт һеҙҙең берҙәмлегегеҙ арҡаһында, ошонда булған халыҡ арҡаһында беҙ Ҡуштауҙы алып ҡалдыҡ, ошондағы халыҡ арҡаһында Ҡырҡтыуҙы алып ҡалдыҡ, ошондағы халыҡ арҡаһында Ишмырҙалағы карьерҙың эшен туҡтаттыҡ. Шуға Ирәндек тауҙары һаҡланып ҡалды. Һәр берегеҙгә рәхмәт. Мин айырыуса бүлеп әйтеп тормайым. Кемдәр ҡурҡмайынса кисә видеообращениелар эшләне. Нәйлә апай Сафарғолова, Рәүфә Ғәриевна, йырсыларҙан Риф Ғәбитов, Марсель, бөгөн көндә һәммә Алтынай Вәлитов. Уларға бөгөн көндә ниндәйҙер баҫымдар бара. Беҙ аларҙы ла һаҡларға тейешбеҙ, аларҙы ла яҡларға тейешбеҙ. Алар үҙҙәренең һүҙҙәрен әйтте. Шулай уҡ йәмәғәт эшмәкәрҙәре, бында Баймаҡ районында Илсур ағай аҫта ултыралар инде. Аҫта, тегендә. Илдар ағайға, Урал ағайға, Күгәрсендән Шамил, Ишембайҙарҙан Алина, Рафаэл ағайҙарға, барығыҙға ла, мин онотоуым бар, барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Беҙҙең ғөмүмән бөгөнгө ултырыш тренинг сторон булды. Мин үҙемдең һуңғы һүҙемде әйттем. Һәм судья ни халыҡтың йыйылыуына ҡарапмы, ҡурҡыпмы, белмәйем, ниңәлер приговорҙы 17 ғинуарға күсерҙе. 17 приговор 17 ғинуар иртәнән һуң буласаҡ. Был турала ҡыҫҡаса адвокат үҙе әйтеп үтер. Здравствуйте. Сегодня у нас состоялись судебные прения. Сегодня у нас состоялись судебные прения, в ходе которых мы просили суда вынести оправдательный приговор в отношении Фаиля. Это единственное правильное решение при таком количестве грубых нарушений закона, допущенных при расследовании уголовного дела и при рассмотрении судом первой инстанции. Но никогда я при высказывании судебной речи, при судебных прениях, я никогда вот не подбирал таких слов. Мы назвали вещи своими именами, вплоть до того, что те слова, которых произносил Фаиль в ходе согласованного схода граждан в селе Ишмурзино, перед лицом правосудия, перед прокурором, я буквально воспроизводил эти слова непосредственно в судебном заседании. Потому что никакого негативного, противоправного характера данные высказывания не имеют. Возможно, будут какие-то санкции в отношении меня, вплоть до прекращения статуса адвоката, но любое решение я приму достойно, потому что если правду говорить шепотом, либо ее вообще не говорить, то вообще какой смысл жить, работать? Эйе, дөрөҫ. Алла һине лә һаҡлар, Илнур. Так держать, да. Оглашение